Dwi'n barod I gêm terfynol o'r Gwlad. Mae Cymru yn erbyn Lloegr. Mae'r odan 20 tîm Cymraeg wedi drechu odan 20 tîm I Lloegr. Felly, gobeithio beth yn ni'n ennill. Come on, Wales! O Biden Llongyfarchiadau I Lloegr i'r gêm cryfach I Cymru. Roedd yn anodd I wylio'r gêm. Ond beth un barod I Gwlad Pencampwriaeth 2027.